Unit 2, Sófor. Fottí bosór házar házar manúic ókkol Kenadát zagói. Aiyó, eri eddún sara loi dora ói. Hítara ehón Kenadár sóforot neelibóu, zeré hítara noya bocóti goríbou. Héçe zailé goi hítarar zindigi hondilla gorí bodolit fare, híanor bábute hítararé fusár gorá giyé. Hítarar zindigi Kenadár mazé hondilla óibou dé híanor bábute diní zone acá edde dhor zahír goijjé. Erir boóc óilde 24 bosór. Híte lekáfora fúrai nofaitté hítar decóttun neeli aigiyói. Goto 3 bosór lóta híte hálika arekkán decót rifuzi hísafe táker. Zeéñtte hítare Kenadár risetelment, yáni noya bocóti goríbolla kobul goijjé, héeñtte híte e listgán banaiyé. Hítar acá ókkol óilde hítar Ingilíc edde French zubanoré aró beétor gorón, ekkán héfazot asé dé héndilla decót tákon, ar hítar fonnáre lagatar forón, ar nize solibólla ekkán ham dóron. Híin óilde hítar acá. Hítar dhor ókkol óilde Kenadát hálika tákon, lamba cítor musómoré boddac gorón, híte age foijjé dé fonná híinoré Kenadár mazé mani noloibóu dé hían, ar hítattun fonná abár cúru gorá foribóu dé hían. E híin óilde hítar dhor ókkol. Sarar boóc óilde 45 bosór. Híbar zamai morigiyói. Híba ekkán rifuzi kempot tákedde 15 bosór óiye. Ar híbaye honó eskulor fonná-tonná noforé. Híbar fua dinúwar fúañti híba Kenadát zargói. Sárattunó Kenadát noya zindigi goríbou dé híanor bábute acá edde dhor ókkol asé. Híbaré Kenadát bocóti goríbolla kobul goijjér ar híbaye list yían banaiyé. Híbar acá ókkol óilde híballa edde híbar fuaindólla mumot zindigigán bála on, ekkán cánti asé dé héndilla zagat tákon, híbaré noya cómazot estekbal gorón, ar noya fúañijja ókkol banon. E híin óilde híbar acá. Híbar dhor ókkol óilde Ingilíc yáto French zubanot hotá hoitté muckil óibou dé hían, híba nizor decóttu edde nizor egana gucthíttun dur ói zaibou dé hían, ar noya rosom rewác ola ekkán zagar mazé fuain fala foribóu dé hían. E híin óilde híbar dhor. Kenadát zaibor babute dhoilla bodhoilla báfa sínta ókkol aiyé dé hían, héto bódda honó kissú noó. Onorár risetelment furugram, yáni bocóti óibar furugram zennó óibouk, zedún manúic ókkol Kenadár mazé rifuzi hísafe noya bocóti goríbolla zaibou, hítara Kenadát foóñsibor age toiyari goríbolla modot ókkol loibou dé híin mana loi faribóu. Modot híin one onlainottunó loi faribá, nize baze zaiyaró loi faribá. Kenadát zaibor babute onor acá edde dhor ókkol ki ki?